Enw fi yw Ebony a fi cynrychioli Menter Dinefwr. Teitl swydd fi yw swyddog cefnogi a fi'n gwneud sesiynau danso, helpu gyda'r prosiectau a hefyd helpu yn y siop. Hoff beth fi yn y swydd yw cael y siawns i gweithio gyda'r plant a dansio gyda nhw a mynd rownd yr ysgolion a jyst gweithio o ran y cymuned. Byddwn ni'n gweud edrych ar beth chi'n caru a jyst mynd amdani a defnyddio hwnna a fi'n siŵr bod chi'n cwmpo mewn i rhywbeth byddwch chi'n offi wneud dyn. Cael y siawns i weithio ar prosiectau amrywiaeth yn y cymuned. So, Mae'r Menter wedi rhoi lot o cyfleoedd i fi cael gwneud prosiectau mas o comfort zone fi a hefyd rhywbeth fi'n caru. I roi'r siawns i gweithio yn y cymuned a rhoi cyfleoedd i'r pobl sy'n byw yn yr ardal, pethau bydden ni ddim wedi cael pan o'n i'n ifanc. Yn bendant, fi wedi cael lot o siawns i gweithio o ran dawnsio sy'n yn uchelgais fi hunan a mae lot o prosiectau wedi dod lan o ran dawnsio yn y Gymraeg sydd wedi rhoi lot o siawns i fi cael gwneud rhywbeth fi'n caru nawr.